Ade in my life, so mao na po netong katikaran karon badi, ang tisoy badi. Murarbag tisoy, adlaw dayrong Birnes Santo badi, manglabata badi. Paingon na day ko dito sa akong kauban badi, kay basig mo uban siya ba. Ug wala day nako damha badi, grabe pa man day katulog ani niya badi. Maong magpadayon lang ta badi, bahalag wa tay kauban badi. So mao na ni diri badi, grabe kamingaw karon badi. O karon badi bago day ta mo adto sa sapa, siyempre magpalit tay tag sabon karon badi. Siyempre motabok sa tanang highway badi, kay mo adto tag tindahan badi. O karon badi kay nakapalit naman tag sabon, amatek na adto na tag sapa badi. O karon badi kay mao ni ang dalan paingon dito sa sapa badi. O karon badi kay mao ni pakita nako sa inyo ha badi nga mao ni among gitrabaho diri badi. Mao ni ang tanang view diri badi, imong makit-an badi. So kani diri badi paingonan migsapa ning dalan badi. O karon badi mao ni ang eskwelahan sa San Roque Elementary School badi. So tago kay ni siya diri ang eskwelahan badi. Ambot kung anong naani diri badi. Nindot man po diri ang style badi kay tago siya badi ba. O karon badi na day ta karon diri sa sapa badi. So mao ni ang itsura diri sa sapa badi, sa tawa badi, kanal ra man ni badi pero diri sila badi sapa naman ni diri badi. Tin-aw day kay ni diri ang sapa badi. O karon badi ay ato day nang ipalaluman badi no, kay grabe pud ka mabaw badi nya street ta pong init ri badi, wala na poy awas badi mong nagkahinay-hinay siya kahubas badi. Walang gibangaga na nato badi kay halos na mangud walay mo awas badi. Ug karon badi kay mao day na atong gibuhat badi, gipailan lang natog bato badi para mapundo yang tubig badi. Ug masala po nang uban badi nga naay mga hugaw-hugaw badi. Wala namang goylaing sapa badi nga kalabahan badi, diri ara magid ang available badi nya mao ra po niya sapa diri badi nga duol-duol. Dirin lang gid ta mapugos og laba badi. Unya kay si Uncle badi ni tan-aw po na siya da badi kay abi niya gunsa akong gibuhat badi. Og karon badi mao day na akong gibuhat karon badi, gipailan ako og bato da badi para mapugnan ang tubig badi kay grabe naman kahinay badi. Og karon badi kay humana naman natog pail og bato badi, mao na ni ang itsura badi, murag ni tinaw-tinaw na gid sa badi pero gamay lang lagi kay tubig badi. Og karon badi kay humana naman taglaba, matik na, bahalag wala na sabon badi igo lang mawaswasan okay na na. Og karon kay humana naman taglaba badi, siyempre pakita sa nato ng palibot ra badi kung unsay itsura na dra badi, hadlo kay diri badi ba kay basig na ibitin diri badi, tuklaw na tagkali. Og nakasubida na dayta karon diri badi, siyempre perting hangaka badi kay subidahon man badi, mag-relax sa ta diri badi tapos tan-aw sa palibot mga badi. Og karon mga badi kay nakauli naman ko, siyempre halay na diretso badi, wa na paligoy-ligoy pa badi. Unsa pa may buhaton badi, siyempre maghalay na ta diretso badi. Ug ato lang badi, daghang salamat, thank you for watching.